Saluhut Parhalado HKBP Bonang Indah pasahaton selamat hari Minggu di hamu amanami inanami dong asahuria nani olongan di bagasan goari Tuhata Yesus Kristus. Selamat hari Minggu marihamu amang inang Parhalado nami. Huriani Tuhata nani olongan marsadani roha mahita di tikion nunga sahat hita tu parmingguon di minggu patuluhon dung Epipanias. Hapapatar ni debata marhite anakna Yesus Kristus nang rotu portibion ido nama pos rohatta pabua sai nadongan ni debatado hita manghuduti ari-ari dohot padalanan ningulutta di bagasan nasa taonon. Kudang matongon na binahin ni Jehovah tu hita jadi marhilas ni roha mahita. Atong tapuji jala tapasangap ma debata marhite parminggota sadarion tapahibul jala tapasada marohatta mamangoti parminggonon marhite tema hagogoon ni debata na paluahon maredde mahita sian bukwede nomor sia hupuji holong ni rohamu. Mar hite-hite goarni debata ama
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di porbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakke pahean na mardohonan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmu, jalaudok hami mauliati tuho, alani saluhut na binahemi, patupahon hamuluan nami. Saidongani mahami marite-hite asini roham, asa upikiri hami totong tinaummu, dohot hamatem, asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami aporsiaon na sitong, jala asa marroa hawalongan hami, uhut madok mauliate tuho, asa holo hami mangyuton ho, rodi hamatean, ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu na badiai, olat nion rodi saliling ni liling na. Amen. Tapuji Tuhata maredita sen bukit de nomor 126 bidang dope na holomi. Tatangihon ma patik ni debata imana tersurat di Filipi 2 ayat 2. Goi hamu ma halalas ni rohakon, sadama parahon hamu, sadama haolongamuna, saroa sapikiram mahamu, atong ramangidogugo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, maulau na ubartu pati mi. Amen. Tapuji matuhata marite maredehita sian bukit de nomor 640 sia di pasada amai. Hologira
tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nuasa tu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akka na hula hami marhite siyan panglusyon nami di patikmu. Ima marhite siyan tubuh-tubuh ni roha nami naroay. Nang siyan pakatayon nami na soture. Rodi pangalion nami di hisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo na hami ala ni dosa nami i. Alay natarsosol bagi do hami nuaing ala ni i. Asima roham di hami. Alay debata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho. Ala ni haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saluhut na. Jala suruh matod dimpor badiai tu roha nami be. Asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami tu anguluan na sora sudah. Na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot wasisani dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga di air sai ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga di lojai ho au marhite sian akka hajatomu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim. Ala ni hadariyokku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata narigijang. Tapuji matuhata maritekor agape.
Tapuji matuhatta marhite bukede nomor 165 nabasado roham diau. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Mika biddu pitu mamuka sen ayat pitu satu ayat 20 tajahama margati soring nalom ni roha martangiang tu Jahoba alai anggo au menatap tu Jahoba do jala dia lungutur rohaku do debata ni hatu auku sai tangyonon ni debatado tangyang doau. Unako marlas ni roha, alam musuku nida au, ay tinggang pe au say hehe doau muse, ay hudu pe au nuay di bagasan haholomon, Jahoba do panondang diau. Usungokku do rimas ni Jahoba, ay do pa ibana do au mardosa, pay madi badahon ibana badakku, jala maruli au di baen say togon na do au sogot tu hati uron idaukku do hati uronna alai idao ni musuku mai sugut jadi hukupan ni hauran bohina ibana nau mandok tu au di dia do jauh bari batang mar sombu-sombu mamataku marnedina sida duhona lutak songon gabu di halaman nungaro ari papulion di parikmu ari parholangan ni pati doi hari haroroan ni halak doi tumopot hosian asur dosian aka hutani Misir jalasian Misir sahat ro di batang ay jalasian laut tu laut jalasian tor tu tor alai gabe halongonam matanoi ala ni pangisina binain ni parbue ni pabaenan nasida say parmahani bambang somar hitai-hitai batahim Pungwani martalian mi ho ale pujuk baringan di tombak di tonga-tonga di Karmel luas manasida majapal di Basan dohot di Gilead songon uju di ari aka nagaria suang songoni di aka ari haruruar muna siatano Mesir au patari daun tunasida aka halolongan di daun ni aka bangso parbegu mai gabe murak nasida alani saluhut hagoon nasidai ape honon ma tangan tu pamangana gabe pegang pigol nasida ikut di laton nasida ma orbuk songon uluk na mengisiri di tano akahitir nasida rosian partabunian nasidai madapotto Jahoba de batatai akadot nasida jala mabiar maradopon ho tungise ma de batas songon ho nama panuati di dosa jalan namu bolos pangalosion di partangna tebay dan tok-tok ibana marsigomos maroni rimas ay manghalomun asini rohado ibana saya marpangulai do rohana jala pupuanna do akka hajatotta jala rengononna do sude do dosa nasidai tu laut apalana bagas salehononmu do hasitongan tu si Jakob hasini roha tu si Abraham naon ni urayuhonmu to punamisian aka ari narobi dope ima sahatna martua do aka na tumangion hatani debata jala na piopsa amen tapuji matuhata maritekor amasion
Tapuji matuata maret de hita sian bukede nomor 714. Tuhan namarmahan kami. Tidakon maha porsiao tai songon hina tidakon ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jauba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jauba na sasadai iman tubon si Maria nya bega-bega biasa todi porbaria adorang suabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matetar pajal do ibana diau pinor silang na tua tubunotoru dung ditanom na mula mangulu diara patuluhon na manai tu surgo lahundul siamu ni debata Jahoba hamanai pargogona suatu dosani isima ibana pamamula sogo tutanoon manguhumi alak na mangulu dot na mate au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akka nabadia do dasani dosa do datai namandok mula mengulu sugut dan nyala nang mate do janguluan nasora sudah amin. Tapuji matuata marhitekur ina parari Kamis.
tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggon ima minggu 22 Januari 2020. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu patuluhon dung Epipanias. Dohot topik hagogoon ni debata napaluahon. Paduahon jadwal parhobas. Namarhobas di parminggon arian pukul 10 ima amang Pandita Erwin Marpaung STH, Pandita HKBP Binong Permai. Amang Pandita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM marhobas di parminggon arian pukul 10 di HKBP Binong Permai. Inang Bibel Pro Eva Susilawati Boru Nenggolan marhobas di parminggon arian pukul 10 di HKBP Pospel Cirarap. Tolu partangyangan bona tahun HKBP Distrik 20 Sada Banten di hari Senin 23 Januari 2020 masuk pukul 10 maringanan di HKBP Ciputat di Patupado partangyangan bona tahun HKBP Distrik 20 Sada Banten. Nanaing ro mandohoti ulau ni marpungu dohot borhat sian gereja tahun pukul 8.00 WIB. Saya di pasu-pasu de batama ulau ni bain sangap di Goarna. Opat mangapuli di hari Rabu 25 Januari 2020 masuk pukul 20.00 WIB nang di Patupahuriat tado acara pangapulion tu keluarga amang WAG Simanjuntak boru Sibagariang Wik Bethlehem namaringanan di perumahan Teratai Gria Asri Blok D5 nomor 10 tolu RT 10 Walu RW 04 Tangerang. Siala naung jumolo dialap tuhatta na toras boru ni amang Simanjuntak ditiki naung salpui. Saya tuhatta mana mangapuli sudah keluarga na tininggalhon ni naung jumolo mondingi. 5. Iuran bulanan. Sinoson tu sudah ruas ni huriata asarade pasaton iuran bulanan tu huriata marhite sintua wek nabe manang langsung di pasat tu sekretariat. Onom pelean. Pelean Natal keluarga, pelean pertangyangan malam tahun baru keluarga, pelean permingguan, pelean sekolah minggu. Hamuliateon dot pelean bulanan keluarga boy mata pasat marhite sintua wek nabe manang langsung di pasat tu sekretariat manang ditransfer tu rekening huria. Pitu taringot tu parhepengan dot torop ni ruas naro di perminggon nong salpu boy mata jaha di file na naung pinasat ni huriata marhite WA group WA keluarga manang WA pribadi. Walu selamat ulang tahun parhalado rabdot ruas ni huriata pasaton selamat panjang umur goklas ni rohama tu sudah ruas ni huriata namar ulang tahun hatu tubuh dohot na namar ulang tahun hot ripes yang tanggal 1 tanggal 22 Januari hatani tuhatta si peopota iman atat surat di pasalmen 135 ayat 5 ay anggo au takas dohuboto tungna tibul doa jahoba jala tuhattai mengatasi sude akka debatas leban. Akka guar-guar namar ulang tahun hatu tubuh dot namar ulang tahun hot tripe boy mata jaha di pelna naung pinasat huria marhite WA group WA keluarga manang pribadi. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon de batama nama masu-masu. Tapasahat ma pilihatta marhite pilihan sada A dot sada B
Maredi hita sen bukuede nomor 425 dongani au Tuhan. Dongani au Tuhan, sondangi roh hakim, pangiring nikmatan, patongonlah kaki, sanduk suri kuduku, padohok pikiraku, hubungan aku mengulang-ulangmu, aina lomohoni urung irohati, osi paluaan uri maut lakas, mudarna hause membahenau ias, sai koguong lariru, tuasini rohamu, maluang marohaku, sinesanak dosaku, gok dosa dohian aon, sai buri rohako. Damini debatan sumurung sian saluhut na roha. Ima mangara moti aka teate do pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus na parjolo mauliatema tu amata debata di bagasan Kristus Yesus tu hatai naung pataruk kita mamongoti sada tahun baru 5 tahun 2020. Alani hamil songon parhobas nama kobasi di Huriana HKBP Binong Permai rapon keluarga laos dohot sude akka Huriana marhite parhalado nang ruas sian mulai danak satu nama godang pasahaton tuhamu aka ruas ni huria nahinahrongan ni tuhata di HKBP Ponang Indaon ima selamat tahun baru ma tuhita saluhutna didongan tuhata mahita menguruti sada ulaon na pinasahat ni debata di tahun 2020 on laos di pargogoi Tuhani hita dina mangulahon saluput aka ulaon nasahat dadahonan di tonga-tonga ni Huriana nang diaka ulata siganubari alani selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna hatani debata di Minggu patuluhon dung Epipanias ima nanienet sian sada korin bidu sada mamukama ayat 10 satu 10 alu didok masongonon laos tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi alai huapoi mahamu ale akadongan mangasahon kuarni tuhata Yesus Kristus asa sahata hamu salukutna unang ma adong parbolatan di hamu hot mahamu binahen mi sada ni roha dohot sada ni pikiran ai tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni sikoloe taringot tuhamu akadongan paboa namasa di hamu parsalisian alai odo hudok adong do di hamu nama dok sisian ni si Paulus doau nadeba sisian ni si Apollos doau nadeba sisian ni si Kepas doau nadeba sisian ni Kristus do anggo au nabinagi do Kristusi naktar silang doi si Paulus ulaning humokop hamu naung tubagasan guarni si Paulus dohamu terdidi mauliate hudok ala soadong hupadidihon dihamu dukon ni si Crispus dohot si Gaius unang adong nama dok tubagasan guarhu sadiri hamu terdidi alai dohot dotahe pangisi ni bagas ni si Stepanas hupadidihon dukon ni dang adong hupadidihon itap ni na huboto aidang disuruh Kristusi au maddidihon mamaritahon barita naulido jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi aiha otodo hata nataringot tu silang di rohani akka nalaho mago alai hagogo oni debatadi dihita na dapotan haluaon
ima sahatna. Hurian Tuhan tadi bagasan Kristus Yesus asa sahat hasadaun jala marumang ikon na olo hita mangalehon roha dohot maroha na ukap tu aka dongata asing nang tu aka dongata humaliaksa. Outsura dang olo hita membuka rohata jala manjalo akadongata nasi pasti dang adong hasadaoni. Gariada holan hagu turun parsalisian ala soolo dihita laho mangalehon nang maroha na ukap tuaka dongata ala lima dihamu aka manami do nanami disosohon Rasul Paulus lutuhita marhite-hite pakobasion ni Rasul Paulus. Huapoi mahamu alea kadongan. Ima di ayat 10. Alai huapoi mahamu alea kadongan mangasan kuari Tuhata Yesus Kristus asa sahatahamu salukutna. Huapoi aku menasehatkan na adong do na di rohani si Paulus, na nida si Paulus, na ditatap Rasul Paulus, di tonga-tonga ni Huria Korin. Gejolak-gejolak dot aka hal-hal nabatubu perselisian dot aka pemahaman namasa nasodinggan itu bahen tung disosohon Rasul Paulus asahot di bagasan hasadau tutu marasing bedo hita manginang dina ditopa debata dangarung nados alai masih buan macam nabido di panopaun ni debata dirupa nang di ulauta alai nata besongoni marasing-asing di panopaun ni debata alai dang boy sirang saluhutna saya ikon di bagasan hasadaunido alani ahado dasor asa tarida hasadaon di tonga-tonga ni na tinopani debata ima ojahanna sian hatani debata nueng pitor masuk mahita di tonga-tonga ni Huria Huria ima pamatang ni Kristus molo Kristus do nagabe raja di tonga-tonga ni Huriai dang nagabe ikombenota cara
laho menegai. Ale boha asa tutu di bagasan hataridan na Kristus do nagabe raja di tonga-tonga ni Huria. Atong dinamarasing dina adong perbedaan-perbedaan dang nagabe nekon petubuhun parsalisian di tonga-tonga ni Huria. Ale sa sitong na nagabe pahibak pon pangatusiyot doto. Alana nung ngatong sahat tu hita o jahani asa na Kristus nagabe raja ni Huria. O jahani nasian hata ni debata nagabe Kristus odo naik kontapeo. Jala odo nekon tahat tidakon marhite-hite pangatusion nang panadauta dina laho patupahon sada parpunguan ni akana porsea. Asa tarida hajongjongan ni hasadaon dari bagasan Kristus Yesus. Jala sudi do hita makalomohon na manginang boha asa di bagasan hasadaon. Dang arok kanak na makalomohon boha te asa sega kuriyahi dang arok. Sada contoh rupani las toroha anggona jolo hola sada do sesi poropuan saya. Roma parbinotuan marhite-hite pangatusion paguraku tahe mau dipapungung ngamatue dipaksa pe akan tumuaon suara sada dak tuk pe suara nai dilon tu hita atong tasagi mak tabain ma ina Ester ina hita do las toroha luksongona bahat mangasangi mak songonon ngadong di pemahan di hita musetongkan sian lunggu manang sektor na kami petong dosongoni dang naholan sesiporupuan alai ala adong pangatusion di pasat Tuhani hahi bangun marhite-hite di tonga-tongani Huria ba dicoba poha asugari molosian parkuroni sen sektor nauli itu kan program nadinggat di las toroha jala molosian pangatusion nadinggan nalahu mangihot do asa di bagasan hasaraon sektori asara masih saling melengkapi. Dina adong aka ulan-ulaon badak pola maul be jujuan aka sektor. Bahita senari na patupahon aka bazar sektoron hitor hobes. Kelas doroha. Bangga hita risih. Jala ido na dihiri mamanginang di tonga-tonga ni hita na marhuria. Lap tamba akasilas noroha pangatusion mariti-iti akatalenta ba tabba aka parkurun tabba aka ruas maulat itu hatta. Ale sayadong do di tonga-tonga ni haruason di huria say nama bahen aka pengkultusan. Iduna gabe tubuh parselisiani. Tak taingot be na Kristus iduna gabe raja ni Huria.
Ala dengan contohna seksi si A, paredeon ni si A, saina bagak di patuduhon edena, di parhobasonna, saina gabe songona hebat, imajah anggopa didai nungat kolok tu hami, dang buai tu hamu be indah. Akan najol kita akan ruas tu nama bain pengkultusan ini, gabe tubuh magep. Kan itu na terjadi amanginang. No pola tergerak-gerak amanginang itu bereng itu. Apalagi do Pak Samun Hamion ngasongon nah wida, ngabus si saon wida. Dan apalah tohon itu miamang martongon do tehen kan. Ala itu tong amanginang. Si Paulus mangaleon pangatusion asa taingon ojahani ikona siakata ni debatado jala Kristus na pajong to kuria atong molo Kristus na gabe raja ni kuria dang nagabe kita laho mabahin cara asa sega kuriai ikut ingotot taro poha asa tarida hasa ngapon ni debata ala nungatung di pasat debata dirina di patar di patuduhon, dinyatakan, diwujudkan, dinampakkan jelas bahwasanya Kristus hadir di dalam memenuhi hal-hal yang menjadi bagian manusia. Alani dotong disosoh Rasul Paulus asa tung di bagasan hasadau. Danglas rohata manginang molo buai sude hobas di tonga-tonga ni kuria. Basonari masuk do tu kita sada tahun penata layanan profesionalisme penata layanan. Bagaimana kita tunjukkan kita orang yang profesional? Artinya yang go pangatusiot ta manginang nang panandau ta tu debata hubungan taruk Tuhani ngatung takasbe nueng boha asa profesional kan itu pitonga-tonga ni kuria na tahobasi dang nagabe profesional anggo di bagasa taonon ni na sesi poropuan rupani ikon ende baru hita ende profesional dangi ende lama ipe molobo hita mapuan gabe profesional las roha songon nakinin ahuri pun nakinin 750 di pardala ape daom nangi ede ala hira ina kin ana lirikna yang dohonoku kita bisa menunjukkan sebagai orang yang sudah profesional dalam arti kata pangatusiot tanang panandau ta. Alani dina marojahan siakata ni debata ikon tapadao doa manginang. Naso hina lomohon ni debata di tonga-tonga ni kita namar kuria. Unang tadok anggo diwata ise sunari marjanita. Nang be anggo mang marpang da merminggo bah aci utuakku na mesti. Anak songoni be di tahun 2020. Minggu depan ise tanggal 20 sia. Nang bibel pro anggo Roma ubah labok do ala inang ina mesti dangi. Do. Anggo jalangok kudo nang songoni be. Ai nahita ada nama bain gabe arong pengkultusan ido makan akin idok Rasul Paulus. Alai odo hudok adong do dihamu nama dok sesia ni si Paulus doau ala kompa imana dok paditai au managabe hasianna asa ni si Paulus mau apala burju otuson dangi dongi gati padita contohna muse kusise buang muka padita itu tata pacong manasing muse kan itu tubuh mamuse golongan ni Apolos kita dalam membaini pengkultusan yang manginang
Dan di halamohon Rasul Paulus nasongoni. Saya di sosohon nuaeng. Asa sadani roha dohot sadani pikiran. Nuan di tonga-tonga ni hita nama rojan sia kata ni bata asa sisada roha nang sisada pikiran poha asa gabe huria na mengerbang di tonga-tonga ni huria na ta hobasi. Atong di tahun 2020 bata patuduhon ma amanginang. Angko pada kami sedang dong anak kube, nak songoni be, itu terses sama, ngasai be Tuhan, hajuka tu nerohakku, kusai sama dosaku, masuk mau pungan ina, itu sasitong na pungan di tonga-tonga ni huriana parjulu, songoni tong pungan ama dok maau, kan itu, hami tong dosongoni di ben kur ama, orang guarna nakin tersongona jongong nakinin hami, apa itu jongong nakingan? Kor amasion. Ini ada tulangi, ya. Songona nasu dibagi tulangi. Anggur bahasa surat tulangi, asi maroham Tuhan. Ini tulangi. Hami tong dosongoni. Memang kita bagaimana mengupayakan amangina. Alani dak pasubota. Jaladanglah serohat isi. Alai poha asa mangerbang. Atong adong do na ikon diigil sia kita manginang. Na parjolo song Rasul Paulus. Na poso ni debata. Dang nahola mangulon-ulon. Siganu pari alai di patuduhot do boha hahobasa ni Rasul Paulus marite-hite pakobasion nasahat tu pangulaon na di tohonan na jinalona. Alani na parjolo mamaritahon hatani debata. Janalas itu tong gabe tema ni minggu ta manginang. Hagogo ni debata na baluahon. Mamaritahon hatani debata. Cara ni Rasul Paulus membaritahon hatani debata dang naholan marhata habisuhon. Ada aksi, ada reaksi, tindakan dan wujud nyata yang mau Rasul Paulus katakan di tengah-tengah menyampaikan firman Tuhan. Asa tarida do parbui hatarida ni hatani debata nang jinalo Rasul Paulus. Molo dina adong parsalisian asa buetong di bagasan asaraon dinagale aka punguan marhiti-hiti tarida ma poha asa tumangulu musehuria nani hobasan. Tanglas rohata ikon las songoni melep. Tidak ada yang senang demikian. Nak tu hita memang inang songoni tong dangarok kalak nama kalomohon songoni nguluna tahun 2020. Di pardalanin nguluna dangar na songoni. Makanya tujuan hidup di nabongok kita tu sada tahun boha asa terpenuhi akan tahirim akan taikir di tonga-tonga ni akan sirimota ido makana dinaso di pasar debatan tahun 2022 tungasi maroham Tuhan di tahun 2020 saya gohan ni debatama akan sirimokku. Kan begitu.
Itu harapan. Jadi dang basa-basi hatani debata na pinasahat ni Rasul Paulus. Alai ikon mahite-hite parsitutu natakas. Boha asa saut. Lomoni rohani debata. Mahite-hite hatani debata na pinasahat na. Jadi mar parbuai ma dang marisuang amanginang. Jala hita pe totu makirim. Poha asa tarida. Parbuai ni hatani Tuhan. Marhite-hite tajalo hatani debata na gabe hagogota gabe paluwa kita mayamanginang. Dinagale hita dang nagabe hala dimna di bagasan padeleobe. Dina di bagasan parsaito kita dang nama dok be on nama tikiku ira sodong be harapan dang ibe. Alai gabe dileo tu hita pangatusion marite te hagogoon ikon sahat do. Dina mandeleau ikon patudu honokku do marhite-hite hatan ni bata na hujalo di bagasan na parsaito peau ikon postoro haku mangason Tuhani margogo do jala malu do jala ido di pangido nang di tonga-tonga ni marhuria ikon denggat do ikon sudah terwujud di tonga-tonga ni program na pinasahat ni huria. Jadi tarborhali ma akar wasi. Las rohani huria. Molo tabba. Akasilas rohani akar was. Las rohani akahita nang punguan. Puji Tuhan bah ngalam maju be kita namar huriaon. Di sekolah minggu ngatarida parbuena remaja na poso sude saat tuna ama ina. Atong ikon taha tidak koda manginang. Hatani debata natajalo. Jala marur mai ihita. Imana parjulu. Napaduahon dino tu hita sada hina argani hagogo ni debata ima silang ni Kristus. Roh debata di bagasan Kristus Yesus patuduh dirina, identitasna, otoritasna, di tonga-tonga ni pakubasion, di portidion. Jalanunga sahati. Lumubi nunga tong di pamonang debata di bagasan Kristus Yesus. Ganuk akahita. Jaladang mangolu di bagasan hadosauni behita. Atong dinata jalo hagogo nasian debata ikon tapat tuduhun mahita halak na betul-betul mangolu di bagasan hauduhun nasian debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Songo dia mahalak na uduk. Tutu ikon satia. Tutona nang pareta ni debata di bagasan Kristus Yesus.
Dungi ikon targa hodo haluaon nang pinasahat ni debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Jala tatap amanginang. Hagogo na manoktong na pinasahat ni debata. Nagabi hatoktongon ni hita. Odo na dihirim. Asa betul-betul tanikmati. Tahamolatehon. Ngulu na pinasahat ni Tuhani. Dinata patupa akka ulauta las rohatta manginang. Dina mardonga kita tapat tuduh do hasadaon marhite-hite hagogon nasian debata. Dina tasakapi di tonga-tonga ni huriana tung tahirim do. Asa haluan ni debata mangula di sude akar ruas ni huriana boh hita mapariahi akan adumengkan. Boh tapat tuduh salukut akan na pinangido ni huriana di tonga-tonga ni sada tahun nong di basa-basa hon debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Alani marhite-hite silang ni Kristus ina gabi hagogo dihita silas neroha dihita atong mangulu mahita. Tadalani masalukut nei jala tahirim ma mangasahon guar ni Tuhatta naung takas tahati dakon jala taha porsei nagabe Tuhan jala sipalua hita. Amen martangan. Mauliate madiho amang perdengga basa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Nungamar seajar kami di hatam. Asa napatuduhon hasadaon. Jala marojahan mai sian hatam. Atong paluas mahami napungu. Naung majalo baritam sian nasalpu satu na di bagasan ombason nekon hatamido si patudono nami si pangasahono nami songon hami namar kuria huboto hami ma nahodo nagabe raja ni kuria. Atong hami songon pamatang. Paluas mahami patuduhon di bagasan sian hatami. Asa tarbaik kami patuduhon hasadaon. Di tonga-tonga ni na markuria. Alani asi maroham amang perdingga basa. Sai lopok umma hatami asaulu hami pasauton hasadaon naung pinasahatmu jala tarbohali mahami marhite-hite hatam olo hami rap mabaritahon hatami tu akka hami sama hami tupunguan asa na paulihon huria na pinasahatmu. Jalan eko marojahan sian hagogona siakoima ima silangmu. Naung di pahoto tu hami hina argani silang marhite-hite pakokmi. Atong paluas mahami ale Tuhan debata pasauton lomo ni roham marnida haluaon na di basa-basa ko dohot manatap haluaon nagabi hatok tongon nami di sambolo nami ale Tuhan debata hamina pungu di son toktong dongani ramoti pargogoy na kami dinalaho mabuan hasadaon na siakoi. Jalamar parbue mai ale Tuhan debata
di tonga-tonga ni hami namar huria. Songoninang diaka ruas ni huriam hami namar pungu di bagas doromon tongani ramoti pargogoy nang diaka ulaon nang pinasahatmu dina sipul hami anon na patupahon kebaktian laos uruti hami aka ulaon nami sai dongani sai doloani asa martupai di bagasan las niroha nasyako atong ale Tuhan debata upasahata mima parhaladum HKBP Ponang Indaon toktong dongani ramoti pargogotong salukut akka parhaladum nanuluhon ni amang pendeta Haris Sitorus di tonga-tonga ni nama kobasi di tahun 2020 on. Songoninang dia karuas sia mulai dana sahat tu nama godang asa ho na mandongani mamasu-masu nang patuluson salukut akka sihirimon ni akka ruas ni huriam sai tulus jalama korhon las ni rohama di tahun 2020 on. Songoninang na pinamasa ni hatopan di tonga-tonga ni tahun profesionalisme penata layanan hasahatan ima sentralisasi tumargogo ma sare soton laho patulus soni atong namangasa ko mahami ale Tuhan debata sesama dosa nang pangalason nami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami Tuhan. Amin. Marsada rohahita sita
Tuhani, ibadah doa kata senjata tujuh mata sarihon menagak Tuhani, ibadah kata ihon lam leleng lam turen omos dari ngoten jorok dok harona lapas songgo korona lihat tuaoni. Tatangia kumapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni salukut silehun lenadenggan dot nasa ulibasa namoliutus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami planami tuho. Sai jalo may gabe uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati mon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Uhai marohanami marhitete todim. Asal mutanda hami godang ni silion-lion mi tuhami. Asalam gir-gira mi mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana dilehon namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang. Leho matuhami sadar honguluan siapari. Si sama dosa nami songo penesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gitu pangunjunan palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhan jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhan jala di pasar hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Salukutna. Dulu dah.
kedua hari dong nang pertulu au dungi mesti sudi hame itu. Langsung wakta itu. Itu. Hami songom parhobasna nama kobasi di kebaktian siangon. Pasaton tuhamu salukut akar ruas ni huriana hitana marsaur dot debata di apala minggu sadarion. Selamat hari minggu ma tuhita salukutna. Tuhan memberkati. Habis sombo kita marfoto. Tungguin aku anak. Marsadaro hahita si tanda Yesusi tapi utong jamita pasona rohai sai tirton di tabe sadato rohata mangihututut hata si hobop sasude Portibio narundu dang tiru otabe Arina ilam sundu jonot ujung nai rohata sasude sai tumarua ija gobos mahita tinda maraga Tuhani Manotong marohata mangahobakoi Pati guru bedalata bahong berhatai Hisap tiro